Televidente, bon nochi. Bon bini na un otro edicion di E-News. Awe nos ta na 20 di maart di aña 2026. Mi nomber ta Brenda Lake y ta un placer pa presenta e siguiente titular. Gezaghebber ta rechasa alegacion di falta di transparencia den su contra. Recordatorio cu cacho ta prohibi riba diferente beach y area na Boneiro. Preparacion pa actividad pa Dia di Rincon canando sublime. FKPD cu celebracion di World Down Syndrome Day pa su clientenan. Gezaghebber di Boneiro ta rechasa pa medio di un comunicado di prensa alegacion den medio di comunicacion di no actua transparente den un investigacion tocante un bouwstop di construccion relaciona cu miembro di famia di ex-diputado Anjelica Cecilia. Segun Gezaghebber, e insinuacion no ta corecto. E caso a cuminsa na mei di 2025 cu un paro di construccion. Pa evita conflicto di interes, Colegio Ehecutivo a laga haci un investigacion independiente. Basa riba esey, un di dos investigacion a sigui pa determina si e anterior diputado a influencia of favorece e proceso. Riba 8 di december di 2025, resultado di e investigacion a wordo presenta na Conseho Insular cu a haci e informacion publico. Pueblo tambe a wordo informa via un comunicado di prensa y despues e resultado a wordo comparti cu prensa pa publicidad. Gezaghebber ta lamenta e manera cu e caso a wordo presenta den medionan y ta insisti cu nunca tabatin intento pa tene informacion atras. El a reafirma su compromiso cu Boneiro y indica cu transparencia tin un balor importante den nos democracia. Na december 2025, Forensic Caribbean a finalisa e investigacion tocante otorgamento di permit di construccion na tata di ex-diputado Anjelica Cecilia. E investigacion a identifica falta di un procedimento, manera documentacion incompleto, verificacion insuficiente di propiedad y diferencia entre plan y cadastro. Importante den e investigacion tabata cu no tabatin indicacion di influencia directo di ex-diputado Anjelica Cecilia. E resultadonan ta mustra cu e peticion a wordo presenta 7 di november di 2024 y cu a procesa esaki formalmente den 16 siman, incluyendo pago di gasto na discusion di comision y aprobacion. E investigacion ta revela cu e plan di tereno y peticion no tabata coresponde cu e realidad cadastral y tambe a usa un number di tereno diferente. Tambe un parti di e plan di construccion, incluyendo un piscina, tabata situa riba tereno cu ainda tabata propiedad di Entidad Publico Boneiro y cu no a wordo transferi ainda. E proceso pa otorga di permit tabata caracterisa pa evaluacion apart, caminda cada departamento a revisa su propio componente. Coordinacion verbal y decision informal tabata predomina y tabata falta documentacion necesario. Propiedad di tereno no a wordo verifica sistematicamente, loke a resulta den permit formalmente otorga, un parti di e plan tabata situa riba tereno cu no a wordo transferi. Apesar di e faltanan, e rapport ta señala cu no tabatin indicacion di presion of influencia directo di ex-diputado Cecilia. E rapport ta conclui cu, aunke e proceso formal a tuma luga manera mester ta, e proceso tabatin defecto debi na documentonan incompleto, control inadecua y verificacion insuficiente di propiedad di tereno. Sin embargo, e paro di construccion y coreccion cu a sigui ta demostra cu supervision, enforsamento y cu control interno ta funciona. Dia cu e resultado di e investigacion a bira conoci, Nos di Energia TV a tene un entrevista cu ex-diputado Anjelica Cecilia, caminda el a duna su reaccion riba resultado di e investigacion. Na prome luga, mi kier bisa cu mi ta hopi hopi contento cu por fin e investigacion aki a wordo finalisa y principalmente cu el a wordo publica. Na cuminsamento di aña, den mei, ora e situacion aki a pasa, Colegio Ehecutivo di e tempo ey a tuma e decision pa haci e investigacion. Semper mi a para atras di esaki. Mi tin cu bisa si cu mi no a forma parti di nada di investigacion ni di formulacion di e tipo di investigacion y e contenido. Solamente nan a acerca mi pa haci un interview cu mi tabata tin mag di duna remarke riba dje. Dus mi ta contento cu por fin esaki a wordo finalisa. Pasobra si mi ta hopi honesto, e unico cos cu mi tin ta mi nomber y mi persona y mi integridad. I nunka mi no tabata tin un situashon asina den mi karera. Ora mi a bini Boneiru i mi a haña mi ta traha den un arena polítiko, semper bo sa ku esaki ta riesgonan ku tin, pero mi tin ku bisa mi ta kontentu manera mi a bisa ku el a keda finalisá i foral ku el a publiká, ya tur hende sa kiko ta kiko. Ami no ta sorpresá ku e echosnan ku a wòrdu formulá, pero awor e personanan ku sí tabata tin duda den pasado sí òf nò, awor aki esaki tur a klarifiká i mi ta kontentu ku nos a yega kaminda nos ta. E rason pa e investigashon tabata ta pasobra a bin un bouwstop riba un proyekto, anto a kontesí yen di spekulashonnan den media I gezaghebber den su posishon komo voorzitter di Kolegio Ehekutivo a disidí pa bin ku un investigashon pa klarifiká esaki. Manera nos sa goed bestuur ta hopi importante, pa mi persona tambe esaki ta hopi importante i mi a sostené esaki. Ke men for di komienso mi a bisa bandal bai ku e investigashon, lokual si mi tin ku bisa mi ta kontentu ku el a keda finalisá finalmente òf Por fin, pasobra el a dura bastante, pero ya asina cosnan ta cana den bida, mi ta contento cu awor tur cos a wordo clarifica y ya, pa tur hende tur cos mester ta clarito, na mi bute asina. Segun señora Diana Kroon preparacionnan pa celebracion di Dia di Rincon ta canando hopi bon. Comision ta hincando hopi energia pa por garantisa cu henter luna di april tur actividad ta exitoso. E aña aki a para ketu i pone hopi atenshon na e parti di seguridat pa tur hende ku bishitá Rincon por tin garantia ku nan ta safe. Preparashonnan ta andando bon. Hopi trabou, hopi preparashon. Anto vooral pa bo kombiné, pasobra ta trabou boluntario huntu ku nos trabou mes, pero e ta bayendo hopi bon. Nos ta hinkando hopi energia pa asina nos por ta garantisá Ku henter e luna di aprel ku tur e preparashonnan ku tin anteriormente tur kos lo resultá bon, ku lo ta un éksito. Ante aña aki prinsipalmente ku nos a para ketu i dediká ègt hopi atenshon na e parti di seguridat. Mi ta kere ku Rincon ta risibiendo kada aña di nobo un masa, anto ta bal la pena pa tur hende ku bishitá Rincon Por tin garantia ku nan ta safe, ku tur kos ta bai bon, ku nan ta bin fiesta konhuntamente ku hendenan di Rincon i bai kas tambe safe. Ke men di tur e detayesnan di seguridat nos ta poniendo puntje op de i pa tur kos por kana bon. Kua ta e promé aktividat ku lo bai kuminsá kuné? Sende mecha. Sende mecha ta na kaminda dia 28 di mart próksimo. Anto Rincon ta preparando ku hopi entusiasmo huntu ku tur e otro hendenan tambe ku ta bin partisipando pa sende mecha. Nos sa kaba ku ya nos a kustumbrá ku e skinanan ta bin topa otro na Busto Bruchi Yanga. Anto ei e ta e kaso e aña aki atrobe ku tur e skinanan ta Yen entusiasmo, un ta yama otro fo pasobra ku nan ta bin topa pa asina sende e mecha i inaugurá henter e luna kultural. Nos tin un aktividat dia 18 di aprel ku nos a denominá komo Ban Topa Famia. E aktividat aki ta unu kaminda famia ta topa famia den kuna di famia ku ta e sitio ku nos a Pone disponible aña aki pa famianan bin encontra otro. Anto pa e actividad aki cu ta un ta lo bay ta uno asina bunita caminda cu famianan ta bin expone loke cu nan famia a para p'e den pasado. Nos sa cu den Rincon tin famianan caminda cu por ehempel tabatin hendenan cu ta kima carbon, tabatin piscadonan, hendenan cu ta. Karpinté. Pero no solamente esei, pero famianan tambe ku ta konosí pa nan delikatesanan. Bo ta kumpra un dushi frio serka tal famia, bo ta bai kumpra mankaron ku dèdè sert okey. Dus señor, dia 18 di aprel mi ta invitá tur hende desde djawor bini Rincon paso e dia aki lo bo haña Tur esaki eksponé, bo ta wak, bo ta kumpra, pero tambe bo lo bo di disfrutá pasobra ku e famianan ta preparando nan banda di famia, paso famianan ku DNA musikal tambe ta bai eksponé loke ku nan famia tin ta bon den dje. Anto esei nos ta wak e ori dia 18 di aprel ku ta Ban topa famia. Tambe señora Diana Kroon a indica cu dia 28 di april lo tin parada di scolnan y dia 29 di april lo tin parada di folklor. Lo tin ocho grupo ku lo partisipá den e parada di folklor dia 29 di aprel próksimo i tambe dos grupo direktamente for di Kòrsou. Dia 28 di aprel, sin lubidá tur e otro aktividatnan ku tin, pero ta bon pa mi remarká ku dia 28 di aprel nos tin nos parada di skolnan, kaminda ku nos chikitinnan, ku for di chikitu tin ku haña e amor pa nos kultura, e amor i e tradishon pa nos di nos antepasadonan. Dia 28 di aprel ta nan turno pa den kayanan di Rincon nan tambe por marcha, baila, wapa, anto krea e ambiente kultural aki. Anto kaba nos ta kana yega dia 29 ku ta nos hende grandinan mes ku lo bai tambe partisipá den e parada di folklor kaminda ku nan tambe ta haña oportunidat di eksponé e parti ku nan tambe ke eksponé di nos kultura, tradishonnan etc. Dia 29 te ainda nos tin registrá ocho grupo ku ta bai partisipá. Nos tin tambe nos rumannan di Kòrsou ku Aruba ku tambe ta bin partisipá huntu ku nos. Tur hende ta wèlkòm pa partisipá na e parada aki ku ta bira Parada di Folklor dia 29 di aprel. Anto kaba pa nos kulminá e gran manifestashon kultural mes ku dia 30 di aprel ku tur su aktividatnan ku e tin, e stagenan ku ta ku tin e performance, tambe tur e e paradanan otro sobrá ku lo bai tin, etcetera, etcetera. Tur hende sa kaba kiu nan por verwagt riba dia di Rincon. Tin hende ku ta interesá pa nan por partisipá den un di e gruponan den e marcha dia 29. Kon nan por hasi esaki? Mi ta kere ku nan lo tin ku buska na informá kua ta e gruponan ku ta partisipando, aserká nan personal òf kisas tuma kontakto ku nos tambe via tur e medianan ku por tuma kontakto ku nos i nos tambe por konektá nan na e gruponan ku ya a inskribí pa partisipá na e parada aki. Pa siguridat di bishitantenan i protekshon di naturalesa tin un prohibishon pa bai ku kachó riba diferente bich i áreanan di kosta na Boneiru for di 14 di febrüari di aña 2012. Gobièrnu a indiká ku kada biaha mas hende ta trese nan kachó ora nan bai na beach. Den algun kaso esaki por ta peligroso pa otro hende i por resultá den mordementunan. Pa evitá aksidente i protehá e ambiente natural, kachó no por bai den áreanan prohibí ni maske nan ta mará. E prohibishon ta kontribuí na preservashon di habitat vulnerabel, manera área di Pekelmeer, ku tin nivel internashonal protehá. Kachó riba beachnan por kousa problema higiéniko pa hende i founa. Pa fasilitá kumplimentu di e regla, bòrchinan a keda kologá riba e beachnan i áreanan na unda e prohibishon ta apliká. Beachnan i áreanan kaminda kachó ta prohibí ta Playa Lechi, esta Sunset Beach, Playa Pali Mangel, Donkey Beach i Te Amo Beach, Forni Kalki, ku ta Bachelors Beach, área for di Saliña, ku ta Waf di Salt Company, te Lacreypunt, Willemstoren. Sorobon i Kai i Piedra Haltu, esta Thousand Steps, tambe na Tolo, Nukove i Klein Bonaire. Kachó ta permití solamente entre di Punt Vierkant i Waf di Salt Company i entre Willemstoren i Sorobon, solamente na kosta. Ta prohibí pa subi tereno di Cargill Salt Company sin pèrmit. GGD Boneiru, Salubridat Públiko, ta konsehá personanan ku ta biaha pa eksterior pa trabou òf vakansi, traha un sita na tempu na e konsulta pa biahero di GGD Boneiru, Salubridat Públiko, pa asina haña informashon tokante bakunanan ku tin disponibel. Na e konsulta pa biahero bo ta haña konseho personal i eventual bakunashon. Si ora ku un persona ta bai afó ku di viahes, nan por bin serka nos pa konseho di viahes i pa nan por pasa nan vakuna ora nan ta bai pafó di Boneiru. Ki ta e motibu di esaki? Pasobra den nos regio tin brotenan di gele koor chikungunya, anto pa protehá bo mes i bo komunidat i bo hende ku ta biba huntu kuné, nos pueblo boneriano ta bon pa bo vakuna protehá bo kurpa. Na unda nan por yama òf registrá pa por traha afsprak? Pa yama nan por a yama nos aki na Servisio Públiko di Boneiru, anto nos ta tuma nan datosnan i registrá nan den e sistema pa nan por bin pa un konsulta di viahes. A deskubrí algun di e malesanan aki na Boneiru kaba? No, te ainda dor ku nos ta kuida nos pueblo bon, nos no tin ningun malesa di esei aki na Boneiru i ta p'esei nos ke keda kuida nos pueblo di Boneiru, nan bin pasa nan vakuna pa nan protehá nan mes i nos komunidat di Boneiru. Kuantu tempu promé ku nan biaha nan mester bin hasi esaki? Sigur dos siman òf dies dia promé ku bo biaha, pasa tra bo sita pa bo pasa bo vakuna ku bo tin ku bai ku ne dje vaki. Tin gastu mará na esaki? No, serka nos akinana no tin e gastu marana dje úniko kos ku e persona tin ku paga ta e tumba bai ku su resèpt na botika di Fundashon Maria Dal paga su vakuna pa nan por haña e vakuna pa nan por pas'é serka nos. Dus serka nos e no mester paga nada. Tin un edat marana e anguba ku mester pasa asina aki? Bon, e ta di muchanan baby fo'i nuebe luna por kuminsá pasa e vakunanan serka nos aki na GGD di Boneiru i hendenan grandi mayor di edat tambe por pasa e anguba akinan serka nos. Dus e edat ta di nuebe luna bai ariba. Dia promé di aprel Fundashon Forma lo bai tin un aktividat multikultural pa pueblo di Boneiru kompleto por haña bista di tur loke e alumnonan ta siña na Fundashon Forma. Tambe tin e oportunidat pa inskribí bo mes si bo ta interesá pa kuminsá ku un estudio na Fundashon Forma. Amy Alberto, un di e dosentenan di Fundashon Forma, ta amplia. Dia Multikultural ku nos ta bai tin aki na Fundashon Forma ta dia promé di aprel. E ta kuminsá kuator dje tardi pa shetor dje nochi. E ta pa pueblo di Boneiru kompletu. Anto e dia aki hendenan por haña un bista di kiko tur e studiantenan ta hasi serka nos. Ya ku nos ta den e di tres periodo pa mi materia kual ta siudadania, e studiantenan aki por demostrá kiko tur nan a siña. Kada grupo a haña un pais, anto nan tin ku bai representá nan pais. Kada pais ta haña un stand kaminda ku nan bo por rekonosé kua pais esei ta, nan por ta kreativo, demostrá kiko tur nan a siña, anto Nan lo bai bini tambe ku un baile, pasaboka i tipo di kosnan asina aki di diferente pais. E dia ei tambe tin e oportunidat pa inskribí. Dus si bo tin intenshon di kuminsá un estudio òf bo ke purba algu otro, e dia ei bo por pasa anto inskribí libramente serka nos aki na Fundashon Forma. Mester paga pa entrada pa e aktividat aki? No, e ta kompletamente gratis pa henter pueblo di Boneiru. Na unda esaki ta bai tuma lugá? Esaki ta bai tuma lugá den nos edifisio nobo di Fundashon Forma, kual ta na Kaya Gabilan sin number. E micnan ta bo alkanse pa bo invitá e pueblo di Boneiru pa presenteá e aktividat. Ok. Mi kier a invitá henter pueblo di Boneiru pa djarason promé di aprel, entre kuater pa shete, na Fundashon Forma pa bin wak kiko nos studiantenan tur tin pa ofresé. Nos ta warda boso. Awe FKPD ta selebrá World Down Syndrome Day. E fecha ofisial ta dia 21 di mart, pero mirando ku tin klientenan ku ta biba na kas i lo no tei mañan djasabra riba e fecha ofisial, p'esei FKPD a disidí di selebrá awe. Asina e klientenan ku ta biba na kas tambe por ta parti di e aktividat. Direktor di FKPD Edilso Gulo ta amplia. Awe FKPD ta selebrá Happy Socks Day. Esaki ta mañan ku Dios ke eigenlijk 21 di mart, pero mirando ku awe ta djabièrnè i nos tin tantu klientenan ku ta biba na FKPD pero tambe nos klientenan ku ta biba na kas, nos ta hasi e selebrashon awe. Asina nos klientenan di kas tambe por tuma parti na e evenemento djawe. Awe ta un dia kaminda e aña aki mundialmente e tema ta Together Against Loneliness. Anto esaki tin un nifikashon hopi importante pa loke ta trata nos klientenan ku tin Down Syndroom. Ta nifiká tambe pa nos rekonosé ku nan t'ei pero ku nan tambe ta forma parti di komunidat. Anto huntu nos ta bai bringa e pensamentu ku nan por ta otro òf nan mester ta apartá for di komunidat. Esei ta e tema dje aña aki. Tur aña nos ta selebr'é. E aña aki e komishon ku ta organisá esaki hasi algu speshal. Nos ta bai laga nan traha hopi kos. Dus no solamente kome, kanta, baila, pero nos tin hendenan manera Olva Dortalina ku gratuitamente ta bai duna awor aki un les kon pa traha kos di lechi. Anto asina mi ta den e bestuario aki pasobra mi ta dun mei ku nan. Tambe nos tin Sally's Cupcakes, pero tambe We Do ku tambe a duna di nan parti. Aki rato nan ta siña traha cupcakes. Anto asina e dia ta yena ku aktividatnan kaminda e klientenan ta siña na hasi hopi kos, foral ku nan man. Televidente nos ta pasa awor pa nos noticianan deportivo. Adidas ha presentado oficialmente su colección de uniformes de visitante para el Mundial 2026. integrando a la selección de Curazao en el lanzamiento global más importante de este año. La gran novedad es el regreso del icónico logotipo Trefoil. Después de 36 años, el famoso trébol de tres hojas vuelve a las camisetas oficiales, aportando una estética retro inspirada en los años 90. El diseño para la isla incorpora la tecnología HIG RDY, garantizando la misma transpirabilidad y estándares de calidad que visten potencias como Argentina o Alemania. Es una apuesta que equilibra perfectamente la tradición y la innovación textil. Con este lanzamiento, Curazao se posiciona en el catálogo de élite de la marca alemana. El uniforme ya está disponible en canales oficiales de cara al Mundial 2026. What? Wow! Nee, maar ik zeg je eerlijk, deze crazy. Profclubs-achtig, man. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Dit zou een tenue zijn op FIFA, man. Deze kleurcombinatie ook vandaan, man. Crazy. Nee, ik zeg eerlijk, ze moeten alle wedstrijden in deze spelen, man. Sorry, man, de Blue Wave. Ik weet niet wat voor kleur dit is. Pastel of zo. Pastel Wave wordt het vanaf nu, man. Alle Antillianen, we mogen trots zijn. We mogen trots zijn. Onze eerste keer WK. We mogen trots zijn dat we zo worden gerepresent. Crazy. Iedereen begint te rennen naar die shop, want dit is iets wat je moet hebben thuis, man. Mwah, mwah, mwah. Televidente, asina ki nos yega na final di e edishon di E-Nieuws pa awe 20 di mart di aña 2026. Mi ta desea bo un felis anochi, un bon wikènt i te otro siman.